Merhaba arkadaşlar. Biz evde büyük bir tadilata giriştik. Bu tadilat esnasında şömine yapmaya da karar verdik. Bu videomuzda sizlerle şömine ile ilgili edindiğimiz bilgileri, ne kadar mal ettiğimizi ve şömineyi kendi başımıza nasıl yaptığımızı paylaşacağız. Şömine çeşitlerinden bahsedecek olursak 4 çeşit şömine var. Odunlu, elektrikli, doğalgazlı ve etanollü şömineler var. Biz tercihimizi odunlu şömineden yana kullandık. Odunlu şömine yapımı için gerekli ekipmanlar: şömine kazanı, baca borusu ve baca borusunun sabitleme ünitesi, taş yünü yalıtım malzemesi, alüminyum soba altı yalıtım levhası, duvar örmek için de tuğla, kiremit, mümkünse yutong gerekli. Ana yapıyı ördükten sonra dış yüzeyini kaplamak için bir kaplama malzemesi de almak gerekiyor. Biz granitten yana tercihimizi kullandık. Fakat taş ve mermer de kaplama malzemesi olarak kullanılabilir. Şömine konvansiyonel ısıtma sistemini kullanır. Yani dışarıdan soğuk havayı alır, içeride ısıtır ve hava kanalları ve menfezler yardımıyla dışarıya sıcak havayı verir. Şömine kazanının üzerinde hava delikleri bulunuyor. Bu delikler vasıtasıyla altta bulunan deliklerden soğuk hava giriyor, üstte bulunan deliklerden sıcak hava geri çıkıyor. Şöminede bulunan hava deliklerinden ısınma sağlandığı gibi şömineden alınan verimi artırmak için şömineye bir de ısı odası yapmak gerekiyor. Isı odası yapmak zorunlu değil, fakat verimi artırmak için yapılması daha uygun olur. Ya gittim geldim de aynı yerdesiniz ya. Aynı yerdeyiz ya. 5 tane söküyoruz, 2 tane. Hayır, nereye gideceğiz? Burada arıyoruz zaten. Tabii ki aynı yerde. Bir saat gelmiş. Bir yere mi gideceğiz? Aşağıdan mı çağırıyoruz? Ya Mustafa yaparlar ya 5 saat gelmiş. 15 dakika sonra bir şey gideriz. Biz şömine haznesinin yerden yüksekliğini yaklaşık 25 santim olarak belirledik. Bunu belirlerken de amacımız ilk olarak ateş görüntüsünü karşıdan almak ve daha sonrasında parke zeminden şömine haznesini uzaklaştırmaktı. Öncelikle şömineyi yerden yükseltmek için altına tuğla ördük. Sonra şöminenin tam konumunu belirledik. Belirlediğimiz bu konuma göre terazi ile birlikte yukarıda baca deliğinin yerini ayarladık ve işaretlediğimiz yerden baca borusu büyüklüğünde bir delik açtık. Daha sonra ısı yalıtımı sağlamak ve ısı odası oluşturmak için taş yünü ve alüminyum levhaları duvara monte ettik. Daha sonrasında baca borularını haznenin üzerine yerleştirdik ve bacasını ördük. Şöminenin en önemli kısmı baca kısmı. Biz bacayı örerken boru olarak ateş tuğlası kullandık. Elimizde o esnada ateş tuğlası vardı ama metal borular da kullanılabilir. Bacayı da oluşturduktan sonra artık deneme yakmaları yapmaya başlayabiliriz. Bu deneme yakmaları bizim için önemli. Güvenlik açısından ön yüzeyini örmeden önce şöminenin yeterince deneme yapmalıyız ki bir sızıntı olup olmadığını görebilelim. Yine bununla birlikte bir diğer faydası da bu şömine haznesini ilk kez kullanıyorsanız içindeki boyalar yüksek ateşte yanmaya başlıyorlar ve yoğun bir koku bırakıyorlar ilk yandıkları zamanlarda. Yaklaşık 10 kez kadar şömineyi harlı bir şekilde yaktıktan sonra bu yanan boya kokusu yavaş yavaş geçmeye başlıyor. Yeni yapılan bir evde şömine yaptırıyorsanız oturuma başlamadan önce şömineyi fazlaca yakmanız sizin için faydalı olacaktır. Evinize bu koku sinmeyecektir. Şöminemizi yaktık. Bacanın yeteri kadar çekip çekmediğini kontrol ettik. Bu
şömine ile baca borularının birleştiği yerden bir sızıntı olup olmadığını ya da geri tepme olup olmadığını kontrol ettik. Bunlarda bir sıkıntı yoksa artık şöminenin ön duvarını örüp kaplamasını yapmaya geçebiliriz demektir. Şöminenin duvarını vermek istediğimiz şekle göre ölçülendirip örmeye başladık. Olabildiğince düz bir duvar örmek için biz kullanmadık. Pişmanlık duyuyoruz ama yuton kullanmak daha faydalı olacaktır. Duvarı örerken ısı odası için menfez boşlukları bırakmayı ihmal etmeyin. Baca borusu seçiminde en az 20-25 santimetrelik baca borusu kullanmak gerekiyor. Geniş çaplı olan baca boruları dumanı çekmesi açısından daha faydalı oluyor. Onun haricinde baca borusunun etrafına da 40 santime 40 santimetrelik bir duvar ördük. Boruların etrafına ördüğümüz bacayı da evin en üst noktasından 1 metre yükseğe çıkacak şekilde örmeniz gerekiyor. Bizim şömine ile ilgili edindiğimiz ve size aktaracağımız bilgiler bu kadar. Şimdi de sırada yaptığımız şömine var. Şömine yapımı ile ilgili merak ettiğiniz soruları yorum kısmına bırakırsanız elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Şimdilik hoşça kalın. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Unutmayın. Asna.